شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين. فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم. وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته، إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان، فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم. ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد. وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Цул тӀаьхьа боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين. Кхул хьалха аяташ чохь дийцира АллахӀ Ӏазза ва Джалла пайхамаршна, пайхамарша бахкийтар, и бахкийтина болу умматша, и пайхамарш харц бича царна ша дина дерг. Вай пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цунна синтем беш, и паргӀатвоккхуш хьалха хилла умматаш. Царна тӀехӀиттина долу масалш АллахӀа хьахдира. Хьо, хьуна хала деанехь, хьан къомо хьо харц вина аьлла, и хьан къам сий луш делахь, Ӏазап даладий бохуш. Хьо чӀогӀа валахь, хьо нийса валахь, хьо Дала ваийтина валахь, ахь хир ду бохуш, Ӏазап тхуна хьан даладий бохуш цара уьш сий луш балахь а, хьуна, хьо цец ма вала цунах. Хьол хьалха бахкийтина болу пайхамарша, царна тӀехӀиттина долу масалш ду хьуна уьш. Иштта церан умматша и пайхамарш харц бира, уьш ша белан сиха и Ӏазап шайна кхойкхуш, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен хан тӀекхаьччу хенахь Ӏазап дина уьш хӀаллакбира, тӀаьхьа хӀоттийна долу дозанал, хӀоттийна долу хенал, Ӏожалла цхьа а тӀех ца велар, уьш хӀаллакхилар. Цундела боху. Цара хьоьга Ӏазап даладий боху. Цара хьоьга далур дац, боху цара, уьш тешаш бац. Цундела ахь ала, сан карахь дац и Ӏазап дар. Ӏазап луш верг АллахӀ ву, со кхайкхам беш бен вац боху аятехь. قل يا أيها الناس. Ала, я Мухьаммад, хӀай нах, мушрик нах беш кхайкхам ма бай. Къуръан чохь ан-нас дукха лаьа, цигахь керста нах хуьлу цигахь дукха лаьа луш верг. Я айюхӀан-нас аьлча, хӀай нах аьлча. Бусалба кӀел боху цигахь дукха дуьххьара луш берш керста нах хуьлу. Амма я айюхӀаллазина аману аьлча, ийман дина берш хуьлу. Кхайкхам къаьсттина ийман дина болчу нахана беш хуьлу. Кху аятехь боху: «Къул я айюхӀан-нас», ала, дӀаала, я Мухьаммад, хӀай нах, «иннама ана лакум назирун мубин». Со ва ма вац шуна Ӏазапех шу кхеруш верг бен. Мубин, ас шуна и тосуш болу кхерам билгал ма бу боху цо. Шуна билгала и Ӏазап хилара, аша Дала бохург ца дахь, и кхерам тосуш бен вац, АллахӀа суна тӀедиллинарг шуьга дӀакхачаде аьлла. ХӀай нахе, аша ийман дуьллий, АллахӀ шуна реза ву, шун къиношна гечдийр ду, шу ялсамани чу дохуьйтур ду. Амма аша АллахӀа бохург къобал ца дахь, цу ваийтина пайхамарга, пайхамаран суннат аша хьа ца эцахь, цо бохург аша къобал ца дахь, шуна Ӏазап хиларе кхерам тосуш ваийтина ву ша боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. И ша тосуш болу кхерам билгал бу, ца кхеташ бац иза. Хуучунна, хьуна жима хьекъал долчунна хаьа иза кхерам буй шега тосуш берг. فالذين آمنوا, тӀаккха кхузахь боху цо, шариӀатехь бусалба дин муха ду Къуръан? Диканиг Ӏамалш еш болу нах буьйцу, вон Ӏамалш еш болу нах буьйцу. Ялсамани охӀлу сифаташ дуьйцу, жоьжахати охӀлу сифаташ дуьйцу. Ялсамани юьйцу, жоьжахати юьйцу. Дика нах буьйцу, муъмин нах буьйцу, керста нах буьйцу. И иштта хьадохуш ду. كتابا مثاني, цуьнан цхьаболчу иштта аьлла. Цхьа масал далийча, шолгӀа масалш далла, цуьнан бӀостанехьа дерш. ХӀинца ша кхерам тосуш хилар, ша билгал динчул тӀаьхьа, ша бохург ца динчун, керста нахана, Ӏеса нахана. ТӀаккха ша бохург динчун хӀун хир ду и дуьйцу. Кхерам тосуш ву ша Ӏеса нахана, керста нахана, мушрик нахана. Амма Дала бохург динчарна, дика Ӏамал йинчарна, цаьрга олу ша. فالذين آمنوا, шаьш хилла берш ийман диллина. АллахӀах тешаш, цо ваийтина пайхамарх тешаш, цуьнан Къуръанах тешаш. وعملوا الصالحات, тӀаккха и ийман диллинчул тӀаьхьа, цу тӀехь тоам ца бо цара, со тешаш ву, суна хаьа, со даг чохь тешаш ву олий, тоам ца бо цара. Ахьа даг чохь хьан болу тешам, хьан Ӏакъидат юй, хьан билгалъян йиш ю хьан Ӏамалшца, хьан дегӀан меженашца, хьан леларца, хьан гӀиллакхца. ТӀечӀагӀъян йиш ю иза. Цундела ийман массо а хенахь, ийман долчу меттехь Ӏамал хьахайо. Ийман юкъе ийманний, даг чохь тешар, маттехь хьаалар, хьан дегӀан меженашца ахьа и ийман гучудаккхар. Аса кхаа маттахь лаьцна ду ахьли сунна вал жамаӀа ийман. Цундела боху, ийман диллина, وعملوا الصالحات, цул тӀаьхьа Ӏамалш йинарш. Ийман диллина Ӏад ца Ӏийна, массо а хенахь Къуръан чу ийман хьахийча, цул тӀаьхьа Ӏамалш олу. Цхьаболу нах олу, со даг чохь цӀена ву. И ламазаш деш болу нах уьш, цара мел чу ламазаш дахь, церан дегнаш цӀена дац. Ша шен дог цӀена ду, цара шен даге хьаьжжина Дала шена къинхетам бийр бу, шена ша ялсамани чу вохуьйтур бохуш нах хуьлу. Вай цуьнга боху, АллахӀа Ӏазза ва Джалла шен луъург дан йиш йолуш ву. Цунна ницкъ кхочуш ду. Амма хьо, ахь хьан даг чохь ийман далахьара, хьан ийман хьан меженашца гучудер дара боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла. Кхин массара боху. Ахь гучудолуш даций, хьан ийман кхочуш ца хилар ду. Хьо муха ваьхьа, АллахӀ вуй хьайна хууш хилча, цо Ӏазап деш вуй хууш хилча, цо ялсамани, къиношна гечдеш вуй хууш хилча. И шадерг хууш, хьан ялсамани, жоьжахати, хӀуманах хьо тешаш ву боху, тешаш хилча хьо муха ваьхьа, АллахӀ бохург ца дан. АллахӀ къинхетаме ву, амма иштта Ӏазап шуьга дика ма вуй. Иза ма дицде. والذين آمنوا، فالذين آمنوا، шаьш хилла берш ийман диллина, وعملوا الصالحات، юха дика Ӏамалш еш, لهم، царна хӀун хир ду? مغفرة. Церан къинош дуй АллахӀа уьш гечдийр. Гечдийр ду боху ду. المغفرة аьлча сатр, къайлахьур ду боху. غفر الشيء аьлча ستره. Ӏарб маттахь. Цхьа хӀума ахьа дӀахьулдина боху ду иза. Къайладаьхна боху ду иза. Хьан къинош шена гечдийр ду боху ду. АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьан къинош къайлахьур ду. Царах хьуна жоп доьхур дац. Царна гечдар хир ду, кхин хӀун хир ду? ورزق كريم. Лераме долу ризкъ хир ду цунна. Дукхахболу Ӏелам аьлла, иза хӀун аьлла? Ялсамани ю аьлла иза. Дукхахболу Ӏелам нах, Ибн Жарир ТӀабари чу, иштта тӀаьхьа баьхкина заман чохь хилча, Мухьаммад Амин Шинкъити цара. Цхьаболчара дуьнен чохь ризкъ, эхартахь ризкъ аьлла. Дуьнен чохь дика ризкъ лур ду цунна, диканиг дийр ду, церан къематдийнахь ялсамани лур ю цунна аьлла. والذين سعوا في آياتنا, амма шаьш хилларш барий боху цо. سعوا في آياتنا, тхан аяташ хьокъехь лелаш, сихонца къахьоьгуш лелаш хилларш, хӀун деш? معاجزين. معاجزين дешна тӀе Ӏелам дуккха тайп-тайпана бес-бесара тафсираш дина, доцца аьлча, цига шадерг догӀуш ду аьлла Ӏаьрбийн. МуӀаджизин ай муӀанидин, юхабойла. Юхахьа бойла, оцу аяташ боху ца деш. Иштта лелаш хилларш. Я оцу аяташна дуьхьал бойла. Я оцу аяташ догӀо гӀерташ, церан маьӀна галдаккха гӀерташ, и харц дан гӀерташ. И ша бу балха беш, ша лелаш берш, кхузахь масийтта къираат ю, муӀаджизина аьлла, и къираат сабӀия, ворхӀ къари ву, бухахь къираат ю. МуӀаджизина аьлла. МуӀаджизина аьлча, царна, оцу массо а къираатийн маьӀна доцца аьлча, царна моьттура АллахӀ Ӏазза ва Джалла шайна Ӏазап дан ницкъ кхочуш вац. Цхьа маьӀна иштта яхна цхьаболчара. Цхьаболчара ву аьлла, шаьш АллахӀ Ӏазапах кӀелхьарбовр бу моьттуш хилла берш. Я бусалба нах АллахӀа толур бац моьттуш. Бусалба нах толур бан АллахӀ ницкъ кхочуш вац моьттуш. Иштта маьӀна даьккхина цхьаболчара. Муха аьлча, уьш аяташна дуьхьал бойла хилла уьш. Оцу аяташ уьш догӀа дан гӀерташ хилла уьш. Моьттуш хилла, моьтта а моьттуш, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен лайш толабийр бац, шен лайш бусалба нах шайна тӀехь толам бийр бац моьттуш, АллахӀ Ӏазапах шаьш кӀелхьардевр ду моьттуш, массо а хӀунда ду хьо теша ца хилча, ма ду, эхарт ду, цигахь хьесап хир ду аьлча, хьо ваьхьар ма вац и дуьненаш леладан. Оццул чӀогӀа дин тӀе ца лаар, дуьхьал вала хӀун бахьана ду, мел хаза ду динехь мел дерг. ХӀун боху дино? АллахӀ царна Ӏибадат де хьо кхоьллина ву. Цунах кхера, кхин цхьанна ма кхера. Хаза, АллахӀах кхерар эхь ма дац. Муьлхха кхера хьакъ дерг ву, АллахӀ халкъах кхерар эхь ду. Ӏибадат хьо Дала боху, Делах кхоьруш ву, цо дихкина фарз кхочушде. Цо даккхий къиношна гена вала. АллахӀ мел Ӏад дитта аьлла, пайхамар мел Ӏад дитта аьлла хӀума, мел ирча хуьлуш ду и дан. Муьлхха хӀума хьаьжча, риба далахь, зина далахь, къаьркъа далахь, хӀуманаш далахь, зуламаш далахь, нах байа далахь, шадерг. И хӀуманаш къобал дийр ма ду, цӀена стаг ву. Цунах теша воцуш волу де, теша веза, теша воцург бен хир вац уьш дуьхьал ваьлла. МуӀаджизина, шаьш хилла берш, къахьоьгуш, и аяташ догӀа дан гӀерташ, и аяташ галдан гӀерташ, и къобал ца дан гӀерташ, нах цу аяташна юхабетташ, улаика, уьш буй, асхьабул джахьим, жоьжахатин охӀла бу уьш боху. Жоьжахатин дай уьш бу боху. Ва ма арсална, боху, ва ма ца вайтина, мин къаблика, хьол хьалха, я Мухьаммад, мин расулин, цхьа а пайхамар, ва ла набийин, цхьа а элча, расули, пайхамар башхалла хӀун ю аьлча. Расули, наби, цхьаболчу Ӏеламнаха цхьатерра маьӀна ду аьлла, мурадиф ду аьлла, синонимаш ду аьлла. Цхьаболчу аьлла. АллахӀа къастам бина цигахь, вовий царна. Расул мила ву? Пайхамар ву иза. Пайхамар хилар совнаха, кхечаьрга, цуьнга керла китаб доссийнарг ву, и нахе дӀакхайкхо дезаш ву иза аьлла цхьаболчара. Вукхара наби мила, пайхамар ву иза, амма керла жайна дац цуьнга доссийна. Шел хьалха хилла болу ваийтина пайхамар вуй, цуьнан шариӀат иза кхочушдеш, и дӀакхоьхьуш ваийтина ву аьлла. Цхьаболчара иштта аьлла. Цхьаболчара расул мила ву боху. Ман ухьия илайхи, вахьй дина цунна тӀе, умира би таблигӀи, нахана дӀакхачаде аьлла тӀедиллина ду боху цунна. А наби мила ву боху, ман ухьия илайхи, вахьй дина цунна, амма лам юъмар би таблигӀи, нахана дӀакхачаде аьлла дац цунна боху. Муха аьлча, муха делахь а, шиъ башхалла ду шина юкъахь. Цундела цхьа а ваийтина ма вац хьол хьалха цхьа а пайхамар, цхьа а элча, илла иза таманна, ша Къуръан доьшучу хенахь, цо доьшучу хенахь, алкъа шайтӀану фи умниятихи. ШайтӀано васвас кхуьссуш бен, шеконаш кхуьссуш бен, цо доьшуш долу къираат дуй цунна. Или Къуръан доьшуш ву, Къуръан доьшучу хенахь цо, оцу пайхамаргара доцуш долу хӀуманаш юкъа тосу цо. ТӀаккха пайхамарна тилавелла, цо иза ала там бу, цхьаболчара иштта. Цхьаболчара ду, пайхамар тилуш вац, амма цо кхоьссина, юкъе кхоьссина хӀума гондахь болу нахана, цунах уьш тилбали. Доцца аьлча, чӀогӀа дерг, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ваийтина ма вац цхьа пайхамар, цо Къуръан доьшуш, цо доьшуш долу Къуръан дац, Цу юкъе аца шайтӀано васвас кхоьссиний бен, шен шеко йолуш хӀуманаш кхоьссиний бен, цу Къуръан юкъера доцуш долу хӀума цу юкъе кхоьссиний бен, кхуьссуш бен. ХӀунда кхуьссуш ду и шадерг? ТӀаккха и цу кхоьссуш чу гӀо. فينسخ الله ما يلقي الشيطان. АллахӀа дӀадоккху боху шайтӀо юкъе кхоьссинарг. ثم يحكم الله آياته. Амма шен аяташ совца, шен аяташ буха дуьту цо, юкъе кхоьссинарг дӀадоккху цо, шен аяташ цӀандо цо. والله عليم حكيم. АллахӀ ма ву массо а хӀума хууш верг, массо а хӀуманна хьикмат дерг, массо а хӀума шен-шен метте дуьйш верг. ХӀинца АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀора пайхамар ваийча, цо доьшуш долу Къуръан, цу кӀел, цу юкъе цхьа шайтӀо цхьа хӀума кхуьссуш бен, цхьа шеко, я васвас, я цу юкъе доцург муьлхха кхин хӀума, хӀунда кхуьссуш ду уьш? Цхьа хьикмат ду цигахь. ХӀун ду и хьикмат? ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة. Хилийтархьама, шайтӀо кхуьссуш дерг, иза цунах нахана зер хир долуш. Нах зуьйр болуш оцу хӀуманца. للذين في قلوبهم مرض. Шайн дегнаш чохь цамгарш йолу болу нахе, والقاسية قلوبهم, дегнаш чӀагӀдеш шога долу нахане. Царна цунах фитна хир ду. وإن الظالمين لفي شقاق بعيد. Баккъала и зуламхо, уьш хьакъ бакъдерг дуй, нийсонан дукха генахь бу-кх уьш боху. Дегнаш кхаа тайпана ду аьлла Ӏеламнаха. Цомгуш дегнаш ду, чӀогӀа дегнаш ду, ийман дина дегнаш ду. И ши даг тӀе хьагӀийр цо, царна фитна хуьлу цунах. Церан дегнашна. Амма ийман дина болчарна хӀума ду, тӀаьхьа долуш аятча дуьйцур ду цо. وليعلم الذين أوتوا العلم. Шо хьикмат вай дуьйцуш ма дара, амма шегахь Ӏилма долу нах барий, Ӏилманца Ӏамал йолуш бу. Царна хуур долуш, أنه الحق, Къуръан и бакъдерг ду, и Делера дуй, من ربك, Делера дуй. فيؤمنوا به, цара ийман дуьллур долуш, фитнам тешна ца хуьлу царна, цу кхоьссинарг. И юкъе доций хаьа царна, шайтӀанигара дуй хаьа царна, Делера дерг цӀена дуй хаьа царна. Цунна ийман дуьллу цара, فتخبت له قلوبهم. И Делера долуш долу, и Къуръан Делера долуш дуй, бакъдерг дуй, оцунна дегнаша хьастаделла хуьлу церан, кхоьруш делла хуьлу церан, и муьтӀахь хуьлу церан. Царна иза юьйш доуьйтуш ду-кх иза. Дегнаш кхаа тайпана ду, дегнаш дуй, и дегнаш юьйш ду АллахӀ Ӏазза ва Джалла, оцу шайтӀанига, оцу муьлхха ваийтина пайхамарна, цо доьшуш долу цуьнан къираатна юкъе хӀума кхоссар царна. Дегнаш цомгуш дерш, и дегнаш чӀогӀа дерш, царна цунах фитна хуьлуш галбовлу, амма ийман дина болу наха, церан ийман хьаладовлу муххале, охьа ца довлу. Царна хаьа иза Делера дерг муьлха ду хаьа царна, шайга Дала шен Дала Ӏилманца царна, шайтӀанера дерг муьлха ду хаьа царна, АллахӀ долчун муьтӀахь хуьлу уьш, цунна цо бохург до цара, цунах церан дегнашна синтем хуьлу, АллахӀна хьастало уьш. وإن الله, баккъала АллахӀ, لهادي الذين آمنوا, нисбеш ма ву ийман дина болу нах, إلى صراط مستقيم, нийса болу некъа тӀе. Ялсамане буьйцуш болу некъа тӀе. Шен пайхамарш кхоллани АллахӀ Ӏазза ва Джалла нахана бовзийтина болу некъа тӀе. Пайхамарш дика наха тӀехула дӀабахана болу некъа, цу тӀе АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша нисбеш ву боху муьлша, ийман дина болу нах, тешаш болу нах. Вай шадерг вай ийман дина хила деза. Вай ийман диллачхьана АллахӀа вай некъ гойтур бу. Амма вай ийман ца вайн Дала бохург ца дой, вай ийман ца дуьллий, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла вай тиладийр ду. Хьакъ долуш тиладийр ду. ТӀаккха шайтӀо кхоьссина васвас, шайтӀо чукхуьссуш долу шеконаш, шубанаш, шубхьаташ, массо а хӀуманах вайна и новкъа хир ду вайн, цо тиладийр ду. Амма вай ийман дина дуй, Делах тоьшаш дуй, إن عبادي ليس لك عليهم سلطان. Баккъал сан лайш буй, царна тӀехь цхьа ницкъ бац хьуна, إلا من اتبعك من الغاوين. Хьуна тӀаьхьаваьзначунна бен, тилбеллачарна бен, царна тӀехь бу хьан ницкъ, сан лайш тӀехь бац. Декъал волчу АллахӀа Къуръанах кхетам бойла вайна, декъал волчу АллахӀа шайтӀо, шайтӀан тӀаьхьабаьзна болу шайтӀан тоба юй, цара кхуьйсуш йолу шеконаш, цара деш йолу фитнаш, цара еш йолу новкъарлонаш вайна АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунах новкъарло ма хуьлуьйтийла, оцунах вай лардойла, вай Ӏалашдойла. Вай хуьлуьйтийла бакъ цӀена долу, цӀена долу Ӏилма тӀе кхиъна, оцу Ӏилманца Ӏамал йинчарах. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.